Hallelujah. uNkulunkulu has got 72 names. Amen. Amen. 72, and elinye ngelinye igama lakhe line meaning. Amen. Awuthi wena mawufunana nemali bese ubiza uJehova, uJehova. Jehovah is Jehovah for war. Amen. When there is war, that's when you can say Jehovah Amen. wehondo, uNkulunkulu wempi. Amen. Amen. So when you want money bese wena ubiza uJehova wempi, uzathola impi instead of imali. All right. Amen. These are so also lessons masibona senza ama studies. Sisazobuyela kuma studies, that is Monday, Thursday and Saturday. Amen. Whereby we do studies, Bible study. What is a study or the Torah study? Is whereby we teach each other ukuthi masithandaza kosisithandaze njani. Amen. Amen. Shalom, shalom. Amen. Masicela uNkulunkulu kosisicele kanjani. Mawugcoka isicathulo kosesigcoke from which side to which side. Shalom, shalom. Mawuphuma endlini kose uyenzeni. Ukuthula ebandleni. Amen. Shalom, shalom. Hallelujah. Mawuhamba istep sakho kose uyenzeni. Umuntu akunikeza ukudla kose usebenzise isiphi isandla. All those things before ukuthandaza, you must know all those things. Shalom, shalom. Hallelujah. One of the days bengihlala nabanye abafana and they balala bafaka icathulo zabo elo kanje. Basicamela bese ngathi mina ngilala ngicamela ilo kanje isicathulo. Kusasa bebafuna ukuyofunana ngomsebenzi. Then I told them ukuthi manizowuthola umsebenzi, mina ngiyayekela ukuthandaza. You will never get umsebenzi. When you take your shoes bese you make them pillow. And the possibility yokuphelelwa ngomsebenzi is 99.99%. There are some things ezingadingi ukuthandaza, ezidinga knowledge. Amen. That's why the prophet Hosea says, people they perish because of lack of knowledge. Amen. Akazange athi because of lack of ukuthandaza. Hey, kuyathandazwa bazalwane. Ezindlini kuyathandazwa. Umunye bekathandaza ashaya ngelo kanjeni. Amaqhumisha ashaya yonke into iwe phansi athi ngegama likaJesu umsebenzi ngiyawufuna. But when you miss the equation, you will never get it. Amen. Shalom, shalom. Amen. In mathematics besiyenza ama equations and the formula. What is the formula Yes. of the equation? Amen. Then you get the answer. Yes. Noma kanjani mawungawazi i-formula of the equation, you will never get there. Amen. So ukuthandaza kose uthandaze kanjani? Kose uthandaze umile na? Kose uthandaze uguqe ngamadolo kuphela or with by both or kose uthandaze ulele. These are the things you must have to know. But for the meantime, asikhulumi ngale ndaba. Manje sesikhuluma ngendaba yakaKristu ukuthi namhlanje bakumhlukumezile, namhlanje bayambethela esiphambaneni. Shalom, shalom. Ukuthula ebandleni. But we can see according to the narrative yekaKristu ukuthi yena uthena isikhathi sizofika sokuhlupheka kwakhe. Akazange athi kubafundi bakhe asiyeni ezindlini. Wathi kibo asiphumeni ezindlini siye entabeni siyothandaza. Yes. That was Gethsemane. Why did Jesus choose Gethsemane? Shalom, shalom. Ukuthula ebandleni. Amen. Why do we want to go to entabeni in September? Sizoya eZimu entabeni. Why should we go there? Bese siyogibela intaba esigangeni. What is the concept there? Amen. Shalom, shalom. Amen. This is knowledge. We use knowledge. Why do we go so far? Why do we choose that mountain? Why is it abantu mabasuka kule ntaba le impilo yabo iyashintsha? Amen. Amen. These are some of the things. So if you want to know a lot, please attend the studies. Amen. Shalom, shalom. Hallelujah. Ukuthula ebandleni. Amen. Mawuzwa ukuthi kunama studies Monday, kunama studies aqala ngo 5 to 6 o'clock. It's only 1 hour. Don't miss them. If you Amen. got the opportunity. Amen. Shalom, shalom. Hallelujah. Ukuthula ebandleni. Amen. Ukuthula ebandleni. Amen. So ayikho into enzima la emhlabeni. Yazi ukuthi into ebuyisela abantu emuva yini? Abalaleli. Abantu banenkani. They want to go their own way. Shalom, shalom. Amen. Abafuna ukuhamba ngendlela zikaNkulunkulu. We were given 613 laws Amen. ukuthi sihambe ngazo. But people, they don't want to listen. Amen. Bafuna ukuhamba ngendlela zabo. Amen. Shalom, shalom. Amen. Mawukuthiwa asikhulumeni kahle, bona bafuna ukukhuluma kahle. Makuthi asigcokeni kahle, bona bafuna ukugcoka kahle. Amen. As yonke into, they want to do opposite according to what they want. Amen. Shalom, shalom. Amen. Ukuthula ebandleni. Hallelujah. Rugare rube nemi. Amen. Shalom, shalom. Amen. Bazalwane, let us try to comply. Amen. UNkulunkulu uthe, if you want, I want someone to read for me Isaiah 1 verse 19. Isaiah 1 verse 19, English, Shona and isiZulu. Ukuthula ebandleni. Or singashaya isiZulu and Shona. It's not a problem. Isaiah 1 verse 19. Sizwe ukuthi what is the concept? Equation kaNkulunkulu itheni ukuthi size siphumelele la emhlabeni. Shalom, shalom. Andi uya uma ngihamba endleleni enzima, andi Jesu uyangibona uma ngihamba endleleni enzima, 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 endleleni enzima. Uyitholile? Isaiah 1 verse 19. Shalom, shalom. Ukuthula ebandleni. Yes, ngicela thank you very much. Uma nivuma nilalela. Uma nivuma nilalela. Ukuvuma is not a problem. You can say yes. Ngifuna ukuba umntwana we-DIS Ministries. Ngifuna ukuthandaza nani mfundisi. Nami ngingajabula kakhulu. All right. But ungalaleli. Amen. Ayikho into ezophumelela kuwo. Uma nivuma. Number 2, nilalele. Amen. Niyakudla okuhle kwethu. Niyakudla. Shalom, shalom. Amen. This is the equation, huh? Kepha uma nala nihlubuka. But if you go against the Lord, Amen. Niyakudliwa yinkemba. Ama problems azakini. This is the equation and the formula. And ngokuba umlomo kaJehova ukhulumile. Because God says that. Ngiyabonga, can you please? Shalom, shalom. Amen. Ukuthula ebandleni. Kana muchida muchiterera, muchadya zvakanaka zvenyika ino. Amen. Asi kana muchiramba kuterera, muchadyiwa, muchaparadziwa nehondo yenyika iyi. Nokuti muromo waJehovha wakataura izvozvo. Rugare ruve nemi. Amen. Ukuthula ebandleni. Amen. Shalom, shalom. Amen. We know very much ukuthi sizohlangana kungasikudala. Abantu balambile. I think it's time to break now. Bese siyodla, masibuya sibuya sinamandla. Shalom, shalom. Ukuthula ebandleni. Amen. My last verse is on Matthew 28. Matthew 28. Shalom, shalom. Amen. Ukuthula ebandleni. Matthew 28. uNkulunkulu uJesu Kristu uthi yena kose sibhabhathise abantu. Shalom, shalom. Amen. Let's start from verse 16. 28:16 Matthew. Zvino vadzidzi vane 11 vakaenda Garirea Matthew, kugomo All right, and ravakarayirwa naJesu. Vakati vachimuona vakamunamata. Yes. Asi vamwe vakanyunyuta. Yes. Ipapo Jesu wakasvika akataura kwavari akati, Ndakapiwa simba rose kudenga napanyika. Heaven and earth I was given power. Ngwapeta manje. Chilo uJesu Kristu. Shalom, shalom. Amen. Ande. Endai naizvozvo. Endai naizvozvo. Mudzidzise marudzi ose. Teach all tribes. Yes. Muvabhabhatidze muzita raBaba neroMwanakomana neroMweya Mutsvene. Yeah. Muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. The laws of the Torah, yeah. Tarirai, ndinemi mazuva ose kusvikira pakuguma kwenyika. Ande masiti. Kepha abafundi abayishumi nanye baya eGalile. Kuleyo ntaba uJesu ayebe yalele yona. 17 Sebembona bakhuleka kuye, kepha abanye bangabazi. UJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, "Ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni." 19 Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi. Nibabhaphathise egameni likaYise neleNdodana neloMoya oyiNgcwele ongcwele. Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Shalom, shalom. Ukuthula ebandleni. We are not going to close as close i-service. We will just have a break, then we continue. Amen. Shalom, shalom. Amen. But for the meantime, minister will stand up bese ayenze iteshuva. Nizayizwa ukuthi iteshuva yini. Amen. And labo bangakabhabhathisi, prepare either namhlanje or kusasa. You must be baptized before ukuhlangana ngesidlo. Amen. Shalom, shalom. Amen. Labo bafuna ukuphenduka, isikhathi sifikile. Minister, can you take over? Amen. Amen. Amen.